Adissiatz, brave monde, plan venguts e plan vengudas per aqueste D'ÒC Show musicau! Sèm aicí dirèctament de Bilhèras a la sala Ampli per una serada de tria. Ieu soi la Gisèla Naconaski e serai plan acompanhada per Marie Lavit, Olivier Dubourdieu, David Grosclaude e mai la còla tota de ÒCtele. Vos convidam de participar d'aquela serada amb nosautres en viu sul Facebook e tanben sul nòstre site octele.com. E per aquò faire, sèm aicí a la sala Ampli e convidi lo Loïc per venir me parlar un pauc d'aquesta serada. Loïc, onte ne sès? Plan vengut! Adishatz, monde! Plan mercés de nos recebre a nosautres, ÒCtele, e tot aquel public, e mai los artistas occitans. De qué representa aquò per vosautres? Qu'ei un plaser de v'arcuélher per aquesta serada especiala musica actuau. Ampli qu'ei un empont de musica actuau e bona serada a tots e a lèu. Plan mercés, serà una hèsta, una hestassa, una fèsta de la musica e sul pic anarem ausir lo Sarralhèr. Lo temps escadut va desglaciar lo monde. Estujat en la pòcha, ben as hèit dus torns. Lo darrèr lugart que't seguirà, pr'amor que tots se son hidats a la tua cara nharosa. Que'ns deishèren cremar lo monde, que'ns deishèren hariar com lo hau, ça-i hè de cada segonda, tric soplèr bèths milions per las armas. Que t'apèri tu, puishqu'ès de mau espiar. Mes qu'am lo medish hum en los uelhs, pr'amor qu'èm un, gavidan lo praube qu'es un embolh de ric, e pas un que se credi en lo quarre, e lo monde que se liga per mestrenha. Que'ns deishèren cremar lo monde, que'ns deishèren hariar com lo hau, ça-i hè de cada segonda, tric soplèr bèths milions per las armas. Per las armas! Ben estada la sonda, l'òmi qu'es cadut, l'òmi qu'es cadut, bèla estada la hont. L'òmi qu'es cadut, pas jamei vinut ara mei que lo colhon deu conde. L'òmi qu'es cadut, lo temps que s'es escadut, òra, qu'es òra, òra. Que la vita atau. Adiu e mercés entà vosatis. Soi lo Sarralhèr. Hèra plan, hèra plan, lo Sarralhèr en version unplugged, desplugat, ò, es aquò lo rock occitan dau Sarralhèr. Lo Renaud, ven aicí amb nosautres, se te plai. Marie Lavit, Olivier Dubourdieu. E tu, David Grosclaude, lo plan bon ser. Encantat. Adishatz. Ah. Adiu. E sabètz, en aqueste dijòus 20 de junh de 2019, parlarem pas de Donald Trump, parlarem pas dau colapse ecologic, o parlarem pas que Bernard de Ventadorn parlava plan en occitan e non pas en francés vièlh. Non, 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 parlarem de la musica contemporanèa occitana. E per aquò tanben avèm amb nosautres lo Vicenç Javaloyès. E ò! Vaquí cossí parlarem de carnavau biarnés, de musica contemporanèa e d'un grand mescladís de la musica occitana. Ah, lo mistèri! Aquel es lo mistèri dau D'ÒC Show! Alavetz, Sarralhèr, Renaud, perqué aquela causida de nos cantar en occitan? D'ont ven aquela lenga? Ben, que l'ai recebuda de la mia familha, vam díser. E a un moment dat que, com díser, que m'a pareishut evident de cantar en gascon tanben, pr'amor qu'es ua lenga que hè partida, vam díser, de la mia identitat. A l'ora actuala, es aisit de faire la creacion d'un public per un artista occitan que se lança o es un pauc complicat? Cossí, quins mejans utilizas per lançar ta musica? Ben, vam díser, jo non me pausi pas aquera question, que hèci e puish après que vei. Mes non, après qu'èi botat, qu'èi hèit lo projècte Sarralhèr, qu'es un projècte qu'èi hèit tot solet, e que's pòt escotar sus Bandcamp, per exemple, e qu'es un grop, enfin, que sona com un grop aquí, qu'es la version acostica, mes atau. E justament, que jògas dens un aute grop a costat, que podem citar, Papagayus. Quin t'ei vienguda l'idèa de har un projècte solet, e qu'ei çò que i a de diferent e de plaser diferent de tot compausar tot sol? E ben, ò, plan solide, lo grop qu'es un tribalh amassa, e aquí que hèci causas mei personaus, mei belèu mei oscuras tanben, e dab un aut gascon tanben, pr'amor dab lo Papagayus qu'es un gascon bigordan, melèu. Mes bon, mes totun que s'arrejunh dab un costat de ua volentat de har víver la lenga de faiçon descomplexada, mes n'es pas ua question que's pausa. Mei escura, per'mor qu'ei parlar negue. Non, non, mes sèi pas si ei un jòc de mots, si ei aquò la clau deu Sarralhèr, se'm pòs perméter lo jòc de mots. Non, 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 non. Lo parlar negue que pòt estar clar. Quitament que me fa pensar un cèrt poèta occitan tanben, que parlava de lenga, de clau, e uèi qu'avèm un sarralhèr. Que me trapi que n'i a de pòrtas que se van dubrir ara. E aquò, disi qu'es formidable. Que't poish demandar çò qui escotas tu com musica, çò qui èra la tua musica, las aurelhas, on las as hèitas? E ben, aquí, per aqueth projècte, bon, belèu ne s'enten pas tròp, pr'amor qu'es solet, mes que's pòt enténer plan pro sus Bandcamp, ouais, lo metal, e metal un tic torçut tanben, death metal un tic. Mes qu'escoti de tot, après. E coneishes un provençau qui s'apèra Joan-Maria Carlòtti? Nani. Ah non, qu'as quauques accents de votz de Carlòtti. E quin poderés tu classificar l'estil de musica? Se pòt classificar o pas? Non, francament, m'èi pas pausat la question. Non, francament, non sèi pas, ne m'interèssa pas d'at classar. Es un pauc lo rock, belèu. Ò, qu'es lo rock, ò. Ò, pensi que... E dau rock passarem al carnaval. Vicenç Javaloyès es lo president de l'associacion Lo Carnaval Biarnés. Copresident. Copresident. Ah! Belèu que lo public aicí coneis plan aquela associacion, mai ne pensi que lo monde d'Occitània Granda coneis pas tròp. De qué es aquò, lo Carnaval Biarnés? Alors, ben, qu'ei un carnaval, lo Carnaval Biarnés, qu'ei portat per l'associacion Carnaval Pantalonada, desempuish un trentenat, drin mei d'un trentenat d'annadas, qu'ei un carnaval qu'estó bastit, donc, i a 30 ans, sus ua logica de revival, que vòu díser, qu'ei a díser qu'ei un carnaval pireneenc, on trobam tots los personatges deu carnaval pireneenc e sustot lo purmèr d'entre eths, qu'ei lo Sent Pançard. A l'entorn d'aqueras tradicions, d'aqueth panteon, i a l'os, i a tanben la Carronha, la hemna de carnaval, los palhassas, los fesilhèrs, bon, bref, n'i a ua pièla. Ben, qu'i a hèra de moments de partatge, de hèsta, de hestassa, de timpona, mès tanben de creacion, de creacion populara, pr'amor a Carnaval, que n'ei pas un dia com los autres, qu'ei a díser tot lo monde que pòt estar creator. Donc, a l'entorn deu teatre, de la musica, e desempuish quauques annadas, qu'essajam de deféner en medish temps ua exigéncia dens aquera creacion collectiva e en medish temps ua programacion musicau. Plan mercés. Dau Carnaval Biarnés passarem al trans-rock de CXK. CXK es lo païsan de Roergue que canta dins lo desèrt californian. Totara lo Paulin Courtial nos farà mai saupre sus aquel concèpte, perque ara ausirem lo CXK, Courtial X Kogane, amb lo títol Borrèia. Suravalar los borgs de la montanha, suravalar dins la plana de Laissac. Suravalar los borgs de la montanha, suravalar dins la plana de Laissac. Regrèto pas lo país de la Ginçana, regretariáu un amic se n'aviáu. Regrèto pas lo país de la Ginçana, regretariáu un amic se n'aviáu. Suravalar los borgs de la montanha, suravalar dins la plana de Laissac. Suravalar los borgs de la montanha, suravalar dins la plana de Laissac. Regrèto pas lo país de la Ginçana, regretariáu un amic se n'aviáu. Regrèto pas lo país de la Ginçana, regretariáu un amic se n'aviáu. L'ai vist passar lo pòrge davant la pòrta, l'ai vist passar, mai de lèt n'aviá pas. L'ai vist passar lo pòrge davant la pòrta, l'ai vist passar, mai de lèt n'aviá pas. Portava un piòt, una pièra sus l'espatla, portava un piòt e cercava un còp. Portava un piòt, una pièra sus l'espatla, portava un piòt e cercava un còp. L'ai vist passar lo pòrge davant la pòrta, l'ai vist passar, mai de lèt n'aviá pas. L'ai vist passar lo pòrge davant la pòrta, l'ai vist passar, mai de lèt n'aviá pas. Portava un piòt, una pièra sus l'espatla, portava un piòt e cercava un. Portava un piòt, una pièra sus l'espatla, portava un piòt e cercava un còp. la lèpre e lo rainal dançar. Ai li lo lo, la lèpre e lo rainal dançar. Fasián lo torn de l'aure sens poire s'atrapar. Fasián lo torn de l'aure sens poire s'atrapar. Triman tota l'annada per ganhar quauque ròu. Triman tota l'annada per ganhar quauque sòu. E dins una mesada o foten tot pel còl. E dins una mesada o foten tot pel còl. Triman tota l'annada per ganhar quauque sòu. Triman tota l'annada per ganhar quauque sòu. E dins una mesada o foten tot pel còl. E dins una mesada o foten tot pel còl. Wow! Òsca! Seguissèm nòstre D'ÒC Show musicau, Fèsta de la Musica, amb nosautres lo Vicenç Javaloyès e tanben lo Renaud Lassalle. Venon d'ausir lo CXK, lo Paulin Courtial e lo Dimitri Kougan. Vicenç Javaloyès, president dau Carnaval Biarnés, copresident. Ne podèm parlar dau projècte Ciutat e lo ròtle dau Carnaval dins aqueste projècte? Ah, n'a pas un ròtle hèra important, qu'a dit la Ciutat, qu'ei ua cooperativa de mantuns actors deu mitan occitan aquiu a Pau, qui tribalham sus un projècte de tèrç lòc biarnés, e donc lo Carnaval Biarnés, com d'autas associacions, qu'ei en trin d'essajar de bastir e d'escríver un projècte que sii un projècte collectiu e en medish temps qui permet a mantuas personas de poder mei valorar çò qui hèm, çò qui podem har e çò qui podem har, poderam har per la seguida. ÒCtele qu'ei de la franquida, mes que podem citar, n'i a d'autas, i a monde tan diferent com lo CFPÒC, lo Congrès, l'INÒC, monde desparièrs, mes qui son ligats a la cultura e qui vòlen la avaler e la har desvolopar. La desvolopar. E justament, i aurà quauquarren de previst tà la creacion musicala o pas encara? Solide. Bon, dejà, per rapòrt a Carnaval, qu'ei ua problematica qui'ns tòca, pr'amor nosaus, dens l'encastre de Carnaval, qu'èm mantuas creacions originaus e qu'èm hèm de musica, qu'aperam lo ping-pong bal, o lo a tu a jo bal, qu'i a dus noms. E i a d'autes actors, com lo collectiu Sai o Art Brut, per exemple, qui son a tribalhar sus un projècte de cap a la creacion d'arcuelh, dilhèu, d'artistas, mes pas sonque un lòc de creacion, mes un lòc de creacion qui poderé comunicar dab los autes elements qu'i a, los archius, causas d'aqueras. Tot qu'ei a bastir e tot qu'ei a bastir collectivament. Qu'es çò qu'ei un tèrç lòc? Alors, un tèrç lòc. Jo que coneishi lo tèrç monde. Alors, oui, alors, lo tèrç lòc, alors, que hè partida deus mots de mòda, si vòs, dont la definicion qu'ei hèra complicada. Alors, un tèrç lòc qu'ei un lòc on i a mantuas personas, que pòt estar estructuras, ciutadans, enterpresas, qui s'apodèran un lòc e qui essajan de mutualizar mejans, mejans financièrs, mejans materiaus o mejans d'emplegats, tà portar un projècte, lo projècte, e en medish temps tà essajar de portar projèctes collectius. Qu'es una mena de poponejar tanben. Oui, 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 voilà. Après, lo tèrç lòc qu'ei un mot, o qu'ei tad aquò qui disi qu'i a tot a bastir, pr'amor qu'ei com ua aubèrja espanhòla, quoi, si vòs, hein, que s'i tròba çò qui as miat e çò qui los autes an miat. E qu'ei un mot hèra pratic tà non pas en díser tròp, pr'amor peu moment ei pas clavat, mes que vedi que tu, los mots atau, que t'ahisquen mei que, non, voilà. Tà balhar un exemple, lo lòc, lo Darwin, qu'as a Bordèu, qu'ei un tèrç lòc. Le Lieu Unique a Nantes, qu'ei un tèrç lòc. Voilà. Lo LU. Oui, oui, lòc LU, que, voilà. E se jamai, entre nòstre public, e tanben lo public que nos vei sus ÒCtele, i a qualqu'un que escriu en lenga occitana e fa de musicas de carnaval, vos pòdon contactar? Ah, ben solide, ben solide, ben, plan solide, que seré un plaser. Dins mon vilatge, qu'avèm, pensi qu'es lo sol endrech pel monde ont se fa, per carnaval, sonque a la serada, qu'es la dança del gavèl. Ah, ah, jo coneissi pas aquela dança. Es un truc de caluc, eh? Que te pòdes dançar per nosautres? Non, soi pas en estat encara. Explica çò qu'ei la dança. La dança de gavèl, en fach, de las còlas, las clicas, totas, cadun se fa un fais de canavèras, de granas, e lo mai bèl pèrd. E la debuta es pendent lo balèti, e lo grop, la còla, la musica, tot s'arrèsta, e cambian la musica sus l'aire del gavèl, e après, los joves, los vièlhs, totes son a far la coga, la farandòla, e lo primièr, lo que ten lo gavèl, que lo fa dançar, a un moment donat, sovent, te pren lo darrièr o los tres darrièrs e t'i tusta dessús fins a ce que lo fais se copa, ves? Que compreni que sia lo sol vilatge deu monde on hacen aqueth. De tostemps un dequerò de patiac dens lo carnaval, pr'amor que lo patiac entre los camps diferents e tà d'estar jo fesilhèr, que ja disi per mantuas annadas, ben, qu'avem lo patac shens la dança, dab los palhassas cada annada, e que gaham, Diu vivant. Un còp poiriam montar. Oh, perqué pas. Qu'ei ua question tà Renaud, tà tué projècte, au ser que t'avem vist, que vam véder enqüèra en version acustica, mes qu'as tanben ua version drin mei amplificada, e que cresi que tribalhas tanben dab vidèo. I a de projeccions a còps, o que tribalhas tanben a partir de collectatge. Quin se passa la tua creacion? Qu'ei a partir de diferents mèdias? Que son duas causas, les vidèos que hadi per, que tribalhèvi per l'Ostau Comengés pendent un bon moment. E donc, aquò qu'es ua auta causa que lo mon projècte solo, vam díser. Donc, mes n'èi pas intencion, vam díser, de mesclar collectatge e... E un lòc com çò qui ditz aquiu, Ciutat, un lòc on i a possibilitat d'arcuélher artistas, que son lòcs qui t'interèssan a tu en tant que creator, artista, que son causas qui't pòden interessar o alavetz qu'ès estrangièr a tot aquò? Bah, per un moment, un chic, ò, mes plan solide que soi interessat, tot que m'interèssa. Plan mercés, Vicenç Javaloyès, per aquela participacion, e a tu tanben, Renaud. Plan mercés d'aver participat d'aqueste platèu de nòstre D'ÒC Show musicau. Pas longtemps fa, i aguèt una discutida dins lo mitan occitan de qual seriá lo imne occitan. Vos remembratz? Oh, i a longtemps, donc, avèm discutit d'aquò. Mès la question qu'ei reglada, eh. En tot cas, la question qu'ei reglada. En tot cas, lo mai conegut es lo Se canta e lo Freddy Andy nos presenta pregondament las motivacions de l'autor en aqueste OK prepausat per ÒCtele. Se canta, que cante, canta pas per ieu, ratiti. Ò, uei que parlam deu Se canta. Sabetz, lo Se canta qu'ei l'imne occitan de referéncia, conegut de totas e de tots e cantat de pertot, lo noste imne a l'amor. Se canta, que cante, canta pas per ieu. Au començar, qu'ei l'istòria d'un tipe amorós d'ua hemna de l'aute costat de las montanhas. Puish, que t'arriba un ausèth qui canta sus la frinèsta deu narrator tota la nueit. Dejós ta frinèsta i a un auseron, tota la nueit canta, canta sa cançon. E canta tota la nueit aqueth ausèth? Es com un bau plumat! Après, que depend deus ausèths. Daubuns que saben cantar, d'autes non. Se canta, que cante! E pas carar, macarèu! E perqué ne pòdi pas véner? L'explicacion qu'ei simpla, qu'ei la fauta de las montanhas. Aquelas montanhas que tan nautas son m'empachan de veire mas amors ont son. E lo tipe que vòu a l'encòp hauçar las planas e abaishar las montanhas. Rapidament que pren la decision de traucar las montanhas. Baissatz-vos, montanhas, plan auçatz-vos, per que posqui veire mas amors ont son. Atau, lo Se canta, l'imne occitan qui existeish en diferentas versions, que sia per lo tèxte e la musica. Se canta, que canta, canta ben per ieu, canta ben, ma per ieu. De pèrdre pas! Òc, òc, sus ÒCtele, seguissèm nòstre platèu musicau amb lo Paulin Courtial e Adelina Gonzalez. Plan mercés d'èstre aquí amb nosautres. Adissiatz. Adissiatz. Paulin, tot d'abòrd, m'agradariá de saupre quina es aquela istòria de desèrt californian e tot aquò. Sès anat a Burning Man? Non, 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 non. Non, es una enveja de dire que la nòstra musica es a l'encòp un metissatge entre lo païsan de Roergue, perque es una musica ultra locala, e tanben qu'es un metissatge amb la musica del desèrt californian, perque seriá long a explicar aquò, mais i a un tipe de rock que se ditz lo stoner rock, qu'es completament ligat amb lo fach que se fasiá dins lo desèrt. E donc es ligat tanben amb la tèrra, donc i a un pont. E justament, aqueth duo guitarra-bateria, qu'ei originau o que's hè a la costuma dens lo stoner rock? Ah non, non, es pas la costuma. Dins lo stoner rock es pas la costuma, non. Justament, es lo contrari. Donc, perqué aquesta causida d'aver un duo? Ben, perque realament fasèm pas de stoner rock, es puslèu una influéncia qu'avèm digerida. Aviam enveja de far quicòm a dos e donc lo estil es arribat aprèp, mai o mens, se pòt dire la veritat. Enfin, excusa'm, mès manca la baisha, non? E ben, belèu l'as pas ausida aquí, mais non, perque avèm un sistèma d'octavador, ai fa un intermitent de mens, se vòs. E que m'a dit endora lo tipe qu'es deu Roergue, mès es gaire sus la camisa, bandit, çò qui a escriut de Gasconha. Es vertat. Per un roergàs, eh? Un còp de mai, vese que entre Roergue, le besonh, eh? Tout à fait. Le besonh de Pont de Salars e Gasconha, n'i a totjorn agut de ligams culturaus, de maridatges genetics e tot aquò. E sèm fòrça, justament, testimònis d'aquò. Ben, ouais, ouais, completament. Aquela musica, enfin, circula? Pòt, comença de circular en Occitània, vòstra musica? Perqué pensas que circularà pas? Non, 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 disi pas aquò. Jo descobreish, jo que descobreishi. Se vòs, disi francament que descobreishi, eh? Es un projècte nòu que a solament 2 ans e avèm enregistrat un disc aquí qu'es un pauc especial e avèm, ouais, avèm jogat ja pas mal aquelas doas darrièras annadas, mais sustot començarem de jogar aprèp la sortida del disc que serà en octobre. Vedes que la mia question èra pas completament... Non, non, non. E subretot que cresi que circula en dehòra tanben deu mitan occitan. E sustot aquò, efectivament, avèm passat un ivèrn aquí a jogar dins lo mitan rock, perque cantar en occitan per ieu es pas, ai pas besonh de solament cantar pels occitans, sustot pas coma tot lo monde, m'imagini, mais... S'ausís en Califòrnia? Ben, belèu s'ausirà. Ben ouais, se en YouTube se pòt ausir, eh, en Califòrnia. T'an pas demandat de cantar en anglés? En... Je sais pas, pertot, i a pas monde qui t'an dit perqué cantas pas en anglés? Ben ouais, ouais, ben, plan segur. E qué respondes? Uf. Adelina, Adelina Gonzalez. Es que a l'Ostal Biarnés s'ausís lo CXK? Quiò. Mès lo men collèga Fred e jo, que s'agrada hòrt Courtial X Kogane, deu còp. E quinas autras causas podèm faire a l'Ostal Biarnés? A l'Ostau Biarnés, qu'ei la maison de la cultura biarnesa, donc qu'ei ua associacion qui arcuelh un cinquantenat d'associacions qui son totas en ligam dab la cultura nosta. Es grandiós, aquò, un cinquantenat! Oh, e ne son, e totas las associacions biarnesas ne son pas sòcis de l'Ostau, donc que'n demora enqüèra hòrt. E donc, be, que tribalham tot dia a transméter la lenga, a avalorar la lenga e la cultura, tà... La dança tanben, nos ajudaràs après a dançar un borrèia? Alors, a l'Ostau Biarnés, non, mès qu'avem associacions, sòcis, ò, qui ensenhan la dança, la musica, lo cant. E qu'avètz tanben a l'Ostau un agenda culturau qui's pòt consultar en linha. Quin se passa? Que son los grops qui vos contactan tà díser qu'avem un concèrt, pr'amor qu'ei plan hornit totun l'agenda? Qu'ei un tribalh de hòu, aha, qu'avem tot ua lista de sites internets qui vam visitar cada setmana tà trobar eveniments. Après, qu'i a grops qui s'envian tanben los lors eveniments, mès, ò, qu'ei un tribalh important totun de har lo torn. Olivier? Ò, per exemple, ieu que siáu pas encara paulin, belèu, sabèm pas, e arribi per primièr còp a Pau e cèrqui, me vòli d'aver d'informacions sus la cultura biarnesa. S'es dubèrt, avètz un arcuelh? Arriba. Avètz un arcuelh? Jo, qu'èm ubèrt deu diluns dinc au divés, de 9 oras deu matin dinc a 6 oras deu ser. E donc, èm mantuns salariats, bon, sustot Fred e jo, qui èm a temps plen. E qu'avem ua botica tanben, dab mantuns... Una permanéncia, Madelina, eh? Que pren per lo Rotary. Belèu deman, hein, ne passarem, Olivier? Per exemple. Ah, mès non. Perqué pas? Non, a comptar de 10 oras doman, pr'amor que soi tota sola e que comenci a 10 oras. Qu'avètz de libròts de cançons, belèu? Perdon? Avètz de libròts de cançons? Ah, solide. D'acòrd. Vos mestegi. Biarn, país de las cantas. Plan, eh? Non, non, que n'avè pas acabat de respóner a la meva question, que li demandavi se i avè monde qui li disèvan de cantar en anglés. A contunhar, non? Ouais, ouais, tot lo temps, tot lo temps. E sustot, çò que m'agrada es qu'i a de monde que me ven a demandar, mais de qu'es aquesta lenga, perque compreni pas çò qu'es, perque de còp, volontàriament, o disi pas sus scèna. E citarai una reflexion que m'a fach Laurent Cavalié, qu'ai vist i a una setmana, segurament tot lo monde o coneis, que me sembla super interessanta e francament poderosa, es a dire que contunhar de cantar en occitan es tanben una istòria ecologica, perque podèm dire que cal pas que un lop dispareisse o un insècte o tot aquò, alara que una lenga tanben fa partida de la biodiversitat. E donc, la nòstra, ieu ai l'impression qu'es una idèa, mais de tirador a anar cercar, perque realament aquò, es a dire, per ieu es dire, mais, en mai, sovent çò que disiá abans es, mais se soi en Avairon, es mai logic de cantar en occitan o en anglés? E lo monde ditz, ah, ah, es vertat que i a pas degun que parla anglés realament, donc... E qu'es vertat que lo nòste ecosistèma, que son primièr los mots dens los quaus vivèm. Exacte. Vos convidi de faire una pauseta d'aquela granda conversacion, aquela granda charradissa, e farem aquela pauseta musicala amb lo Sarralhèr, un còp de mai, se te plai, Renaud! Bon, entà vos informar que sui arrauc, donc sèi pas tròp çò que va sortir de la mi boca, mes que veiram. Empirarà tot jamei, tostemps atau. Parlarà enqüèra le mal de Sogaram la hàpia. Qu'èm estadis deth pè. Que sortiram deu cap la clau deu mau. Ah, qu'es tan un gran de sang. E dus, lo temps qu'a passat, lo temps qu'a passat. Les e blus, los sègles qu'an virat, e arren n'a cambiat per arren bon. L'umanitat sagrat de pretend desbrancada. Que'n sogaràs la hàpia. Qu'èm estadis deth pè. Qu'èm au mei nosauts au milieu, damb d'arrevirar tots los mots, tous les mots doivent être traduits. Dans cette vie, on ne parle que sa langue. Nous sommes sourds, oh, sourds qui èm, sourds que nous sommes. Qu'èm au mei nosauts au milieu, damb d'arrevirar tots los sons, tous les sons doivent être traduits. Dans cette vie où l'on parle que sa langue, nous sommes sourds, oh, sourds qui èm, sourds que nous sommes. Heureux ceux qui s'aiment, heureux ceux qui sont. Qu'èm au mei nosauts au milieu, damb d'arrevirar tots los mots, tous les mots doivent être traduits. Dans cette vie où on ne parle que sa langue, nous sommes sourds, oh, sourds qui èm. Woo! Mercés. Aquesta votz es lo Renaud Lassalle, lo Sarralhèr. Quina polida votz, non, Marie Lavit? Ah, èra polida, ouais. Fa de ben aquel rock occitan per aqueste D'ÒC Show. La hèsta, la hèsta de la musica de ÒCtele. Anam contunhar aqueste platèu amb Adelina Gonzalez e lo Paulin Courtial. Ausisses de musicas occitanas generalament dins la vida vidanta? Quiò. Ah, ò? E avètz un còp de còr a nos partatjar aussi? Que n'èi mantuns, lo purmèr qu'ei solide, ací forçadament qu'ei Artús. E après, que n'i a dus autes qui m'agradan, un qu'ei deu costat de Tolosa, qui s'apèra Caliu, e l'aute qui s'apèra Rodín, qu'ei meilèu deu costat de Montpelhièr. Ah, ò, lo poton, Rodín. E Adeline, qu'avem parlat deu tué tribalh, mes que cresi que cantas tu tanben, que hès partida deu grop de polifonia, e nos en pòdes parlar un drin? Quiò, bon, un petit grop qui s'apèra Maishanta Lenga, qu'èm quate dab lo Fred qui vedetz en OK, e puish Sabrina e Sylvain. Ah, mes que canta tanben? Qui? Non, Fred que canta tanben. Ah, Fred que hè tot. Qu'ei formidable. Qu'ei un plaser de tot dia de tribalhar dab eth. Paulin Courtial, sès pas sonque dins aqueste projècte de CXK, fases tanben lo trabalh amb la nòstra, la granda, e? La nòstra jovena aranesa. Ah? Alidé Sans, e òc, que avètz viatjat quitament a New York per presentar la musica occitana, e tanben n'i a un autre projècte amb lo Arnaud Cance. Exactament, ouais, aquí es un bal, es a dire que francament avèm volgut, venèm pas d'aquesta musica de bal per far dançar, donc avèm pres solament de collectatges de musica tradicionala per dançar e lo fasèm a nòstre biais. Dins l'idèia de respectar la dança per que los dançaires poguèsson dançar, mais tanben i a un pauc d'influéncia de tot aquel mond de rock e tot aquò. Per parlar de CXK, lo Courtial X Kogane, es aquò? Es aquò, es aquò, es aquò. Avètz una granda comunicacion amb lo public, aquò se passa tanben sus YouTube. Doncas, a l'ora d'ara, cossí se passan las visualizacions e tot aquò? E nos pòdes parlar un pauc de cossí se passèt l'enregistrament de totas las vidèos? Ben, tot a fait, es a dire que lo projècte, avèm enregistrat un disque e cada cançon es enregistrada en dirècte e en plan sequéncia dins de luòcs diferents. Es pas fach dins un estudiò o qué que siaga, perque aviam enveja de mostrar çò que fasèm per nosautres lo mai naturalament, es a dire de se metre l'un fàcia a l'autre e de jogar, non? E donc avèm enregistrat sièis cançons. N'i a doas que son en featuring, coma se ditz en gascon per aquí, amé lo Barrut, e encara una qu'es pas sortida, mais que son amé Roman e Matèu Audin de Artús. Donc, aquò sortirà en setembre e en octobre. E donc, vaquí, se pòt trobar sus YouTube e tot aquò. E l'enregistrament qu'èi vist dab lo Barrut, que'n soi estat, que'n demori, com disen, de cuu, francament. Ah, non, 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 que m'a tocat e tanben, bon, qu'efectivament, qu'ei un plan sequéncia. E ben, es aquò, es a dire que lo concèpte es francament interessant perque anavan dins un luòc ont mai o mens sentissián que la cançon podiá sonar coma cal, e dins l'idèia èra de, ben, avèm una jornada o doas jornadas per jogar la cançon, l'enregistrar e la filmar en meme temps. Donc, i a tant de problèmes a gerar en aquel moment que fas quicòm de diferent, jògas diferentament. Es coma se cada ser es diferent quand fas un concèrt. Aquí es a dire, es un disque francament coma una fotografia de çò que avèm fach en aquel luòc, en aquel moment. En tot cas, vau lo còp, aquò. Conselhi, qu'ei simple. Coma disen dins Roergue, eh? Quò farà ben. Ben, quò farà ben, quò farà ben, quò farà ben. E tu, Adeline, per exemple, qu'ès, en tant qu'auditritz e espectatritz, qu'ès espectatritz justament d'aqueth tipe de clip, qu'ei important, e penses, d'aver clip un drin, quin díser, plan produsit tà la musica? Ah ben, solide, sustot taus artistes qui s'exprimishen en occitan, pr'amor, ben, YouTube que balha la possibilitat d'estar vist pertot en lo monde, e donc, quitament si lo monde ne comprenen pas la lenga, de tota faiçon, qui ací e compren ua cançon en anglés? E çò que se vei, totaument. Justament, perdon, çò que se vei d'en pertot, de totas las còlas, s'engrunan, se barrejan, se norisson eres meteisses de sas òbras e tot, e a cada còp naisse quicòm de nòu, dempuèi la debuta, se fasiá ja, e aquò existís encara, e d'en pertot, e de fin fons de Provença, de Piemont fins aquiu, e encara, e s'acaba pas aquí, aquò fòrça ric. Òsca! E quau ei la tua coneishença de la musica dita tradicionau, que hiqui açò entre tiets, de Roergue, deu ton país, que sabi qu'as un pair e ua mair qui cantan e qui, bon, qui t'an ensenhat aquò? Non, pas brica. M'an ensenhat, non, es un pauc, exagèri un pauc, mais mos parents tostemps an estat dins la creacion. mai que dins la tradicion, donc de la creacion en occitan e tot, e aquò l'ai eritat de las fèstas qu'ai vist, e tanben d'un eritatge de fait d'aquí, del vilatge, de tot çò qu'ai pogut entendre. E aprèp es que i a coma tota una generacion aquí de joves que son completament fans de musica tradicionala, e donc me sembla qu'es una de las influéncias que podèm reténer de la debuta de las annadas 2000, ieu pensi, de la musica occitana. Francament, i a tot un enveja, mème parlavi amb de monde que parlan de tornar trobar tanben tota la musica amb los quarts de tons, tot aquò, es a dire, tornar, coma la musica classica que a descobèrt que los instruments baròcs èran plan diferents, non? I a tot aquel trabalh qu'es fòrça interessant, coma de sinceritat, non? De cercar las raices. Adelina, plan mercés per ta participacion en aqueste platèu. Paulin Courtial, te vau convidar de tornar a la scèna, mai abans convidi al monde d'agachar las dècas, las pegassas d'Espòrt d'aquí, sus ÒCtele. Adishatz, que vau vos presentar un espòrt hòrt dangerós, que son las corsas landesas, e uei qu'arretròbi lo meu invitat, Lucien Lohebe. Voi pujar? Quin hèi? Las mans aciu. Que li vei pas lo pè. Non, non, non. Las mans aciu. Que vas balhar la cama. Atau. E que vas possar. Un, dus, tres. Allez, allez, puja, puja. Donc, va me dire stop quand t'es prête. Oh. Allez, Yann. Ne's cau pas estancar per'mor ne soi pas Pourquoi il s'arrête ? Sur le rond-point, en plus. Vous avez pas, non, il a pas mis play. Attends. Comment ? Vous ne parlez pas en occitan, si ? Si. Eh oui, mais je vous réponds comment, moi, je vais pas comprendre. Vous parlez pas ? Ah non. Si vous parlez pas de chez vous, ça va aller. Allez-y, on va voir. Non, mais moi, je parle pas, hein. Je comprends un peu, mais je parle pas. Je parle français, moi, c'est tout, hein. Aciu. Adishatz, uei que soi a Sent Pè de Leren, en Pirenèus Atlantics. Non, faut que je le refasse. Leren. Que vau juntar los Chancaires, qui son plan Aciu. Que vau juntar tanben lo Mimi, non? E accion! Buf, que'm soi cambiada. Adara que vau anar véder Mossur Valada, qu'ei vicepresident deu COPO, e que... Ouais, mais attends, stop. Qu'est-ce que je dis après ? Un petit paillasson. C'est le making of, quoi. Un petit paillasson, pas plus grand, un bouchard de poche. E adara? Benji. Aïe, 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 magnifique, oh, baby, oui. Que teni davant. Ah. Voilà. Ok. Vous lâchez pas, hein ? Mais non. Perqué vòs que daishi? Vam pas deishar, eh, Julien. Oh là là. Ah mais non, j'allais dire on aurait pu aller en arrière, mais non. Ah ouais, c'est impressionnant. Que vau anar encontrar lo Jean-Luc Casteret, lo noste invitat, tà anar véder qui drin qui... Merde. E adishatz, coma at vedetz, ne soi pas en minigolf uei, mens de... Ah! Que vau anar encontrar lo noste ah! Apprends à parler, quoi. L'invitat d'aqueste numèro d'Espòrt d'aquí, que vau anar testar aqueste navèth, navèth. Qu'ei partit, qu'i vau! Vita, vita, vita! Ací que va demorar a costat de tu, senon que't vam pèrder! Seguissèm nòstre D'ÒC Show per la fèsta de la musica e las dècas, las pegassas. Bon, ieu soi una navèra occitanofòna, alara fau de dècas de longa e quand fau de dècas assagi de corrigir e fau E tu, Marie Lavit, quant fases de dècas? Jo tanben, tot com tu, mes que tròbi que peu moment sus los D'ÒC Show, en dirècte de mei, qu'èm pro bons, eh, totun. Ne hèm pas tròp de dècas. Que va? Aten, que vam véder si hèm un best-of, que vam trobar. Ouais, que harem lo best-of a la fin, ouais, segur. Un best-of, un best piège. L'autre còp, al restaurant, dubrisquèri un pichòt messatge qu'èra escrich: «Se t'enganas, ganhas.» Eh ò. M'as dich aquò perque ièr de sera as fach de dècas, eh, al tèxte, quand me fasiam d'escambis. Aquò es pico mal. Mes bon, peu moment n'èm pas enqüèra caduts de las nostas cadièras, causas atau, donc que va. E vaquí. Jo sabi pas, mai a la ràdio soi tanben en viu, e quand fau de dècas assagi de corrigir, mai bon, se soi novèla en lenga occitana. A jo m'agrada que lo monde m'ajuda tanben a faire la correccion. E, en fach, las dècas de lenga, cal que n'i aja, subretot per la musicalitat, e coma aqueste ser sèm a la fèsta de la musica, ne podèm ne far de dècas, non? Eh ò, de segur, per la musica de la lenga. Eh ben, ò. Lo tipe que vien de har lo lançament, la ligason, bon. Ben, ò, segur. Fòrt, eh? Quin mestièr, quin mestièr. Lançar lo CXK qui va jogar lo mèrle per nosautres en aqueste D'ÒC Show especiau Hèsta de la musica. L'istòria del mèrle. Lo mèrle èra aquel aucèl que li an panat los uèlhs, que li an panat la lenga, que li an panat tot. Mès aquel aucèl encara canta. Lo mèrle. Lo mèrle n'a perdut los uèlhs, lo mèrle n'a perdut la lenga, lo mèrle n'a perdut los uèlhs, lo mèrle n'a perdut la lenga. Cossí farà lo mèrle, cossí farà per cantar? Cossí farà lo mèrle, cossí farà per cantar? Lo mèrle n'a perdut una ala, lo mèrle n'a perdut doas alas, lo mèrle n'a perdut una ala, lo mèrle n'a perdut doas alas. Cossí farà lo mèrle, cossí farà per cantar? Cossí farà lo mèrle, cossí farà per cantar? Lo mèrle n'a perdut un uèlh, lo mèrle n'a perdut dus uèlhs, lo mèrle n'a perdut un uèlh, lo mèrle n'a perdut dus uèlhs. Cossí farà lo mèrle, cossí farà per cantar? Cossí farà lo mèrle, cossí farà per cantar? Lo mèrle n'a perdut lo cap, lo mèrle n'a perdut lo còl, lo mèrle n'a perdut lo cap, lo mèrle n'a perdut lo còl. Cossí farà lo mèrle, cossí farà per cantar? Cossí farà lo mèrle, cossí farà per cantar? Allons enfants de la patrie. Lo mèrle n'a perdut lo cap, lo mèrle n'a perdut lo còl, lo mèrle n'a perdut lo cap, lo mèrle n'a perdut lo còl. Cossí farà lo mèrle, cossí farà per cantar? Cossí farà lo mèrle, cossí farà per cantar? Lo mèrle n'a perdut lo bèc, lo mèrle n'a perdut lo bèc, lo mèrle n'a perdut la lenga, lo mèrle n'a talent. Cossí farà lo mèdia, cossí farà per cantar? Cossí farà lo mèdia, cossí farà per cantar? E mai encara canta lo paure mèdia. E mai encara canta lo paure mèdia. E mai encara canta lo paure mèdia. Mercé, mercé per el. Rock and roll, rock and roll, lo Paulin Courtial, lo Dimitri Kurgan, CXK, e lo títol Lo Mèrle, aquò fa de ben, eh? Rock and roll. Mai parlarem tanben d'espòrt. Parlarem de transmission de lenga nòstra. L'associacion Ligams creèt La Passem e amb nosautres avèm lo Mica, lo Mica Barret, per nos parlar de La Passem, la corsa per transmetre la lenga occitana. Es plan aquò? Qu'ei plan açò, adishatz a tots e mercés de s'aver convidats. Que son arribats a sei pas quantes, que ben, en cor, qu'èm a susar tots. Ua manifestacion de gilets jaunes aquiu. Completament, qu'èm los gilets jaunes de la lenga. Non, non, mas atene. E que'us podetz véder aquiu pertot en lo public. Operacion de comunicacion, non, non, plan. E qu'avètz causit lo jaune i a dejà un an, eh, donc, e qu'èm precursors. De la causa. Exactament, qu'avem dejà anticipat tot açò. Qu'ei efectivament ua corsa entà transméter la lenga, entà har ligams, mei que mei, dont lo nom de l'associacion. L'idèia qu'èra justament d'amassar, ben, totas aqueras energias qu'avem vist abans, Carnaval Biarnés, l'Ostau, e enqüèra un sarròt d'associacions e iniciativas locaus. E l'idèia qu'èra de poder justament amassar totas aqueras energias e har, perpausar justament un eveniment navèth entà poder har ligams entre tot lo monde. Aquiu La Passem. Valentin Laborde, bonser! Cossí vas? Hèra plan. Ben, ò, après CXK, après Sarralhèrs, totara ven tanben lo Òmi Ors amb nosautres. Es aquò, Òmi Ors? Òmi Ors, ò. Ò, mitat òme, mitat ors. Fases tanben la corsa per transmetre la lenga occitana? Ah, que cau, eh? Ah, ben, ò. Tot lo monde aquí son convidats, los musicaires tanben, eh? Ieu que soi curiós, belèu qu'es un mena de rally, que, eh? E justament, n'i a, ouais, un rally, qu'es occitan, un rally. Justament, monta davala, e n'i a d'especialas, eh? E a ieu, ce que m'agradariá, justament, es de ne far pas que d'especialas e las que davalan. S'es possible de far. Sonque devarar, ben, estosse Occitània plana, ieu, mes non, que puja e que baisha, que n'i a drin de pertot. Que son estats intelligents, los qui pujavan qu'èra la nueit, e los qui devaravan qu'èra lo matin. Ah, va. E ò. Non, ben, qu'ei ua corsa relais, en fèit, qu'ei autant lo dia coma la nueit, ne s'ei pas jamei estancat, quan seré au bèth miei deu Jurançonés, lo monde dab las botelhas, dab la lutz, au front, a córrer, a har passar lo ligam, har passar la lenga, e aquò que motiva mei dab la botelha a la man. E qu'avem corrut, e qu'avem corrut la nueit. T'aviá vist, t'ai vist. Ah, segur. E que i tornaram l'an qui vien. E solide, solide, justament, qu'ei la grana novèla. L'an qui vien, donc, que poish anonciar las datas, que serà deu 30 d'abriu au 3 de mai 2020, tot lo monde qu'at pòden anotar e reservar. 30, purmèr, dusau e tresau. Quiò, quiò. Un dia de mei, aquò. Qu'avem un dia e ua nueit de mei, çò qui ei ua hèra bona novèla, e tanben qu'espandim, pr'amor que i a avut com ua hami de córrer enqüèra mei luenh, ua hami de Bigòrra estant, dens las Lanas tanben, e donc que va estar un drinòt mei gran, d'un dia, donc 72 òras de corruda, e tant de dia com de nueit, donc lo desfís qu'ei enqüèra mei gran, que va amassar mei de ligams, mei d'associacions. E quantes quilomètres? E los quilomètres que seràn a l'entorn de 600, donc shens estancar, qu'esperam ne neverà pas deu costat d'Aussau lo 1èr de mai, qu'ei lo mei gran espèr, mes qu'avem dejà vist hèra d'ahi deu costat Bigòrra e las Lanas e lo Bearn tostemps, donc. Per se marcar, belèu? De qué? N'i a un besonh de se marcar o ne podem venir a... Peu moment qu'ei enqüèra totun pro de d'òra. Que t'apelaram, ben. E òc, pr'amor que i a dejà hami de... Se fa pas un dimenge, eh? Non, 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 poderàs viéner, te'n hasis, que trobaram un quilomètre, ben. Qu'i a bèra çò qu'un trocet, e non, mes que's poderà har, bon, s'inscríver ne hè pas enqüèra besonh, tot qu'ac poderàs véder sus lapassem.com, de tota mòda, e de tota mòda, l'informacion que vienerà au son temps, que n'èm a la mieitat, qu'avem hestejat los 1 ans e qu'èm a preparar drin la comunicacion, com podetz véder aquiu d'aqueste talk show, e invitar, convidar los grops que i a aquiu, autant Òmi-Ors com Cortial Kogan o Sarralhèr o quin grop que sia, a participar justament a crear la musica de la Passem de l'an qui vien, qu'avem obèrt justament ua candidatura dinc a la fin d'octobre, que podetz enviar a ligamsligams@gmail.com, tota la musica que sia, que sia metau, tradicionau, reggae, tot qu'ei ubèrt. E justament, Valentí, tà los qui non coneishen pas Òmi-Ors, qu'o vam escotar après, mes e nos pòdes un drin presentar lo grop, çò qu'ei aquesta formacion? Òmi-Ors qu'ei ua mesclanha de metau dab instrument tradicionau, com la sonsaina, e dab la lenga tanben. Tu que jògas de sonsaina, quin l'as aprés, qu'ès un autodidacte o qu'as pres cors? Non, non, non. Qu'èi aprés dab Romain Baudouin, Simon Guillaumin au conservatòri. Voilà. E adara qu'ensenhas? Ah, la sonsaina tanben? Ah. Ah, d'acòrd. Ben, donc, s'apèra la transmission, açò. E quiò. E passar lo ligam. E la Passem. Qu'ei açò, que passem la musica, tostemps. Qu'ei plan açò. Oh. E la sonsaina de i a 20 ans, qu'ei la de uei o qu'ei completament diferenta? Non, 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 qu'ei ua sonsaina electroacustica, donc ua sonsaina com avem l'abituda de véder, e dab micro e qu'ei tot, eh. Ben, com avem l'abituda de véder, pròva de tu, i a fòrça monde qui an pas l'abituda de'n véder. De véder e d'ausir, subretot, benlèu. Ah, tanben. Ah. Jo soi fòrça curiosa de conéisser los Òmi-Ors en viu. Te convidi, Valentí, d'anar sus scèna e en esperant que lo Òmi-Ors comence de cantar per nosautres, anam agachar un reportatge de David Grosclaude e Lionel Ressio a l'entorn de la Passem de 2018 per tot conéisser las modalitats e los vilatges que participèron. Qu'ei un gran plaser de partatjar dab tot lo monde aquesta holia, que cau díser, quan avè començat a pensar i a quauques annadas, que dic que açò que seré hòu de har quauquarren atau en Gasconha, dens l'Occitania. Ben, òc, de segur, qu'ei l'ocasion tanben taus mainats de véder que la lenga es parla tanben en dehòra de l'escòla e que l'occitan que viu a l'entorn de nosauts. Que vas córrer uei, tu, dab los mainatges? Ò, dab los mairaus, donc eths que van córrer, jo que vau caminar a costat. Que vei córrer lo tresau quilomètre, que puja fòrt en Chocam. E perqué as decidat de córrer alavetz? Ah, entà defénder le lenga, que soi au conselh municipau e qu'avem hèit l'escòla bilingua gascona, là. Dab plaser que demaram aqueth eveniment depuish Bidaishe, dab un gran plaser. E que remercii los organizators de Pau d'aver choisit Bidaishe entà desmarrar aquera corsa. Alavetz que cau córrer. Córrer tà qué har? Tà har víver la lenga. E tà qué har? Tà har passar la lenga. Tanben los drapèus deu Bascoat, tanben las sèrras deu Bascoat qui's veden, qui s'aubiran de cap a Bardòs. Que s'arresèrva taus quilomètres qui seguishen. Que va tiéner, que va tiéner. Endavant! Ua lenga tà tots, correm, la passem! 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 Wow! La Passem, tres jorns, duas nueits. Mica, un còp de mai, nos pòdes dire quand se passarà l'edicion de 2020? Quiò, quiò, de segur, dab plaser, que serà donc deu 30 d'abriu au 3 de mai, e que deveré partir de Biarn estant, passar per Bigòrra, per las Lanas, e que vam aver enqüèra tots los detalhs de la corruda, la corruda relais, e qu'esperam que i aja autant d'estrambòrd com n'i avó l'an passat, e enqüèra mei. De segur. Plan mercés, Mica. Plan mercés per aquela participacion. Anam contunhar nòstre D'ÒC Show d'aquesta passa amb Òmi Ors e lo títol A tòrt o a rason? Cazaux, Joan Esclamadon, Frederic Cazaux, Valentin Laborde e Aurélien Mat. La fòrça, l'energia d'aqueste mescladís de l'òme e de l'ors. Ah, vos agrada aquò? Tre que n'i a un ors, a ieu m'agrada, o sabes, eh? Es qu'ei curiós, per'mor ací en Bearn i a un problèma, justament. A cada còp qu'i a un ors, i a un problèma. D'acòrdi. Non, mès qu'ei vertat, cada còp qu'i a un ors, qu'avem un problèma. E ara, i a ua discussion, en tot cas, après. D'acòrd. E tu, Michael, e t'agrada aqueth tipe de musica? Ah, aqueste tipe de musica qu'èra la de la mia joenessa. Oh. E quan aví peu e aqueste tipe de causa. Quals son tos grops de predileccion? E ben, bon, que depend, si parlam de musica occitana o drin de tot. Francament, que poish escotar de tot, que sii musica tradicionau, un aute dia jazz, un aute dia chill, un aute dia metau, deu dur, de System of a Down, o dinc a Òmi Ors a còps. E donc, que poish escotar de tot. E qu'ei vertat, que m'a hèit hèra de gai de descobrir, lo purmèr qu'èi descobèrt qu'èra Boisson Divine, justament en Gèrs, que saludi, e justament que'm hasón véder que's podè har, ben, auta causa que o polifonia o musica tradicionau en òc, n'aví pas jamei entenut auta causa, e après de descobrir, ben, Hantaoma, ben, Òmi Ors, e adara Sarralhèr, que'm hè hèra de gai que i a aquera diversitat, aquesta joenessa, aquera hami vertadèra de har musica, sonque entà har musica, non pas entà hicar la lenga en la musica. A pròva qu'es viu, justament, que la lenga passa d'en pertot amb la musica, la cultura e per cada estile, justament. Au ser qu'ei segur lo D'ÒC Show especiau musica, mes qu'ei tanben la prumèra serada deu Hellfest. L'an passat que i a avut grop qui cantava en occitan, Hantaoma, e ei un saunei tà vosatis, tà Òmi Ors, de poder jogar un dia au Hellfest? E quiò, perqué pas, lo Hellfest qu'ei un gran moment de musica. Ieu coneissi pas aquela fèsta. Non, je sais pas, mais que t'i cau anar. La basa, la basa. L'Inhèrn Fest. Lo metau qu'ei un estil de musica de qui s'expòrta plan a l'internacionau? Que pensi, com autes estils de musica, que i a un public de metau e voilà. Lo metal occitan. Vau pausar la meteissa question qu'as pausat a Paulin Courtial, totara. Se te demandan de cantar en anglés, per exemple. En anglés, e perqué? E per de qué far? Ne sabi pas parlar anglés. Ah! Non, non, mès, una raritat. Ben non, mès qu'ei ua question qui's pausa regularament, mès que pensi qu'ei en França, qu'ei un país especiau, on lo monde se demandan a contunhar perqué cantas pas en anglés, e donc, bon, qu'avetz rason, si avetz decidit de pas cantar en anglés, qu'avetz rason. Mès jo que volerí saber quin de generacion en generacion se passa lo metau, per'mor lo metau n'ei pas quauquarren de recent, que i a un eretatge, qu'as un pair, ua mair qui escotavan metau? Non, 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 pas du tout. Donc, que'us coneishi que per'mor d'aquò que'm demandavi, mès. Lo pair que parla la lenga, lo pair e la mair que hèn musica, mès pas de metau, non. Ah, ieu m'agrada lo metau, mai coneissi plan en anglés. Quand ausiguèri justament de tròces de las vòstras òbras, i aviá darrièr de, justament, de remembres de las annadas 90, e vegèri a la debuta, sabi pas per de qué, lo labèl d'una botelha de Porto. Veses? E òc, un Porto que se sonava Sandman. En escotant la musica, lo metal, metal, Sandman, Enter Sandman, e n'i èri dessús. E òc, e òc, e òc, e òc. Èran jovenets a l'epòca. Donc, d'eiretatges, aquò. Bevut lo Porto abans. Sai pas. Easy Light. Ah, coneisses pas aquò, èras pas nascut encara. Oh, data de 90, la debuta. Mica, tu qu'as tribalhat en Aragon, non? Qu'èi avut tribalhat en Aragon, quiò. I a grops de metau en Aragon tanben. Quiò, que i a metau en aragonés, ne'm brembi pas de tira lo nom, mès si picatz aquiu sus YouTube, exactament lo nom deu grop. N'i a qui son venguts ací a Hestiv'Òc, qu'ei vertat. L'Ortès. Quiò. Exactament, lor tèma qu'èran entà animar justament, Ah, mès que hèn tanben aquera musica, e puish dab tota ua iconografia, ben, qui dilhèu, sèi pas si i a pas ua enveja de trobar ua imatge a l'entorn de la vòsta musica, de cercar ua imatge, lor tè qu'èran imatges, quin cau díser, d'un semble pòble primitiu, eh? Quiò, bon, qu'èra, quin ditz, qu'èra meilèu folk metal que non pas o musica celtica o metau. I sèm dessús, eh? E? I sèm dessús, quitament. Òmi Ors, qu'es folk metau. Ah. Un mena tellurica tanben, eh? Sentís aquò. E quiò, e qu'avem las duas partidas dab lo metal e un instrument qu'avem l'abituda de véder dens la musica tradicionau, donc, la sonsaina. La sonsaina. E la boha. E las paraulas? N'i a una mena de tròba, quand même. Aquò, n'i a un eiretatge, per de que copiatz pas, sètz a crear las vòstras paraulas. E aquò se sona de trobar, l'art de trobar. Es mai qu'un mestièr. Totjorn trobador, qu'es pas un mestièr, quiò, es un. E ò, e ò, fases un pauc lo mestièr de formator aicí, ne nòstre platèu D'ÒC Show, non? Ieu ne pensi que cantar en occitan, aquò comença d'èstre aisit, perque avèm los joves, avèm los ancians qu'an fach de polidas causas e tot aquò. Çò que voliái saupre es se sabes dançar la musica occitana, eh? Jo que sabi dançar, ò. Ah, ò? Perque ara vau convidar lo monde de dançar aicí, en aquesta polida sala, l'Ampli a Bilhèra, perque lo Sai Tassí nos balharà lo balèti gascon. Es plan aquò, Marie? Ò, exactament. Ah, sul pic, se vos plai, de la musica gascona, lo balèti! Atau, mercés. Sabetz dançar, brave monde? N'i a drin de pas aquiu. Que vam començar dab rondèu, si'u plai. Mercés plan. Bravo tout le monde. Una seguida de rondèus, saita-si ben, saita-si. Marie, sabes dançar lo rondèu? E ben non, qu'avèvi aprés un drin mei joena e qu'ai tot desoblidat, o que m'i cau tornar, pr'amor qu'ei hèra beròi. Olivier. Oh, ieu que soi un grand dançaire de fòrça causas, de carnavals e d'autres, per contra, per los sauts, los sauts, ai, ai, e me cal encara m'enganar un pauc. Tribalhar. Uò, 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 es aquò. David Grosclaude, te vesi. Oh, que soi un grand dançaire, ua gràcia extraordinària, quauquarren qui's pòt pas imaginar que per'mor d'aquò que n'èi pas dançat, per'mor ne volèvi pas har envejós. Ah, domatge, m'agradariá talament de te veire dançar amb lo public. Non, qu'èi deishat açò aus mens hilhs, jo qu'èi deishat açò, qu'èi transmetut la mea competéncia. E tu, Gisèla? Ah, ai duas cambas esquèrras, es impossible, capiti pas, non? Ja que per aprene de parlar la lenga es un pauc complicat, imagina de dançar. Se sona lo saut del cranc. Veses? Non, non, un autre jorn, pas uèi. Dimitri, Benjamin, bonser. E vosautres dançatz tanben las danças tradicionalas? Plan segur. De segur? Tà jogar que cau dançar. Una suspresa. De joves qu'en mai de jogar la dança tradicionala, dançan tanben. Ah. Alavetz, perqué aquesta idèa de jogar la musica tradicionala gascona? Contatz-me. Oh, alavetz, entà jo qu'ei hèra aisit. Bon, jo que m'agrada hèra estile musicau. Alavetz, cette musique gasconne, c'est celle qui coule dans mon sang, celle de ma mémoire et plein de musiques. J'aime jouer plein de musiques, mais celle-ci, c'est celle qui, voilà, qui résonne en moi. Et puis, il y a un répertoire tellement immense, tellement beau que, voilà, ça a du sens, quoi, voilà, il y a quelque chose qui a du sens là-dedans et c'est pour ça que je décide de, voilà, de vraiment m'impliquer là-dedans. Et voilà, je fais aussi d'autres styles musicaux. Plus, voilà, c'est un peu moins d'importance, voilà, au niveau sens, mais... Quina mena d'estils, justament? Quina mena d'estils diferents? Qu'es çò qu'escotas? Ah, pas dab lo briolon, dab la contrabaish o acordeon, atau, e que... Jazzy, bluesy o jazzy, mai rock? Hèra latino music, la cumbia, o, voilà, ce qui, voilà, je pars aussi. Una mena de salsa? Una mena de salsa? Ah, bon, c'est pas vraiment ça, mais c'est chaud quand même, ça marche très bien. N'i a tanben los puristas de la cumbia, atencion, fa mèfi, eh? Non, non, mais c'est chaud, ça marche très bien. Non, mais salsa, Biarn, après, bon, cadun fa coma vòl, eh, segur. Bon, en tout cas, voilà, la musique gasconne, c'est celle qui résonne et voilà, et puis on trouve des collègues, des amis pour la partager et c'est ça qui est important, et voilà. Qu'es çò qu'avètz sus la casqueta aquiu, qu'ei un sarri, non? E que pensi que'n parlaram totara, mes çò que vam explicar. Ah, d'acòrd, qu'èra abans, après que calèva parlar, d'acòrd, perdon. La comunicacion que fonciona, donc. Qui ei, qui ei? Non, non, per'mor que'm demandavi çò qui èra. E n'avètz pas enqüèra electrificat la boha? Ah, non, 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 ben, qu'ei drin aquò lo projècte, enfin, d'aqueste duo, qu'ei de passar musica progressiva, mes regressiva, que vam díser, justament de har musica mei pròche de ce que se hasèva abans, que. Donc, ne podam pas pedals d'efèct o coma aquò, que hasèm a la roots, coma vam díser. E donc la cant, los branlos, tot aquò, enfin, musica bio, que. Tiò, tot a fait. Shens OGM. Tiò, qu'ei aquò. Pas geneticament modificada, d'acòrd. Non, mes que marcha plan tanben, eh? Que tribalham, que fonciona. E aparament, tiò, que las personas que dançan, donc, bon. Sèm en aqueste D'ÒC Show, ne parlam fòrça de musica. A ieu m'agrada de menar la veitura amb la musica, sabes? De cantar tanben quand soi a menar la veitura. E soi pas soleta, eh? Es aquò, Marie? E ò, e perque avèm aicí un vidèo de Òc Veituratge e d'aquesta passa amb una cantatritz. Bonjorn. Savoia, ai un concèrt aqueste ser, sèm pas renduts, ai 3 jorns de viatge. Ah, ben, i a pas gaire de plaça dins la vòstra veitura, eh? Zo sabi ben, zo sabi ben. Ah, non, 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 pas res, pòrti çò que fai una ora que lei cèrqui, li teni coma lei dents de la gula, me lei cal per la repeticion. Ah, bota vòstre braç aital, aital. E òp, qu'anirà, que poguèssi legir lei nòtas. Me cal far la votz. Compreni, me podètz demarar, se vos plai? Oh, i a pas de rason. Ai un rendez-vous professional e me cal èstre a 11 oras, eh? Per un repais. Non, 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 zo sabi ja. Tenètz, ah, zo, sèm partits. Alara, sètz cantairitz, eh? Ai. Ah, ai encara una guitarra dins los pès, mès... Una guitarra qu'es pas una guitarra, qu'es una viòla de l'epòca romana. Ne coneissètz res? Pas brica. Non, soi cantaire. Cantaire de cançons de trobadors e de trobairitz. Ah, sabián cantar de cançons en aquela epòca? Ambé, coma d'aquí. Ah, i a pas ges de nòtas, i a pas que de letras. Non, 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 d'aquela epòca i aviá pas de nòtas, lo monde cantava coma volián. Ah. Escota, ai 3 oras per repetir aquel concèrt. Allez, anatz-i. Campèla lauseta, mon ben, ne joies la... E lo tipe que cantava aquela cançon ganhava sa vida? Ah, ben de segur. Ah, que vos agrada? Oh, fòrça. Ah. Si ben es, oh, es magnific. Es de Bernat de Ventadorn, lo rockstar de l'Edat Mejana. Oh, en aquel cas, alara. Escota, e se cantaviatz coma ieu? Auriatz l'impression de vos permenar de castèl en castèl, coma los trobadors a l'epòca de Alienòr. E ò, anam passar 3 oras de viatge, eh? A l'epòca mejana, te, sembla que vesi dejà de chivalièrs e de princessas e de castèls fòrts sus de camins tòrts. I a pas de nòta. Allez, zo! Un, dus, tres! Uau! Campèla lauseta. Uau, uau, uau. Ah, que m'agrada aquela seria Òc Veituratge, Marie Lavit. Quant d'episòdis d'Òc Veituratge son estats fachs fins aicí? Lavetz sus la prumèra sason, que i a avut 13 episòdis de rodats, que son quasi tots adara en linha sus site, que podetz anar véder, e que i aurà, qu'esperam, ua sason dus, que veram l'an de qui arriba, e que podem saludar l'escenarista d'Òc Veituratge qui ei dab nosatis au ser dens lo public, Joana Daucomèra, e de qui a hèt un tribalh deus grans sus aquesta seria, qui ei totun la prumèra sitcom en lenga occitana, qu'ac cau díser. Fantastic, Joana Daucomèra. De trapar Òc Veituratge tanben sus sit octele.com. Seguissèm aqueste D'ÒC Show musicau amb la musica de Òmi Ors. E ai aicí lo títol Capborrut Carinhós. ÒCtele e l'Ampli dab nosautes! Un, dus, un, dus, un, dus, tres, quatre, e non pas mei, sabi çò qu'ei possible. E non pas mei, sabi çò qu'ei impossible. E non pas mei, sabi çò qu'ei possible. E non pas mei, sabi çò qu'ei impossible. Shens fioritura, shens ombradura. Vaquí! Òmi Ors, lo cap borrut carinhós! D'ÒC Show musicau dirèctament de Vilhèra a la sala Ampli. Digatz-me, a la ràdio, ieu pòdi mesclar dins l'emission, vau aprofiechar per ne faire la publicitat, dins nòstra emission, lo Miègjornau, pòdi mesclar totes los ritmes de musicas dins una meteissa serada, en defòra de la television, d'acòrdi, eh? Dins una meteissa serada, un concèrt, es possible de mesclar tanben tant d'estiles e aver un meteis public? Ben, qu'ei hèit aquiu. E ò, a la television, ò, a la ràdio, ò, mai après, Òmi Ors que l'a hèit, que lo hè plan, hein, donc, bon, tot qu'ei possible, qu'avèm, i a quauquas annadas qu'avèm un grop dab eth, que s'apèra Brancai, que s'apèra ben, e qu'èra un drin mei rock'n'roll, e tot qu'ei possible, que i a Cocanha que hè tanben plan de causas, Artús, enfin, que n'i a pertot, lo duo Courtial e tot aquò, qu'ei, voilà, qu'ei la navèra, qu'ei. Alavetz, dilhèu, adara qu'avem un drin de temps a parlar d'aqueste bèstia legendari que te va agradar, pensi. Qu'ei l'unicòrn o lo sarri? Qu'ei lo Dahu, ben, tot simplament, eh. Ah, qu'ei lo Dahu, las camas, mès ò, que's ved las camas, ò. Drin mei corta. E donc, existeish lo Dahu. E ben, plan, i a monde qui ne'm creden pas quan parli deu Dahu. Ben non, de segur. L'as pas vist, tu? E perqué aqueth Dahu, lavetz? Alors, qu'ei çò qu'ei lo Dahu? Ben, qu'ei un navèth collectiu d'artistes de Gasconha e Pirenèus. Donc, qu'avem arregropat mantuns grops de musica tradicionau, mes pas que sonque, que i a tots los artistes, en fait, que son estacats a la cultura gascona, o pirenenca, enfin, que hè víver la cultura, que. Donc, ne s'arrestam pas sonque a la musica tradicionau, mes que podem aver musica, bon, n'i a pas enqüèra, mes musica dab tecnologia, saps, DJ, o qu'i a tanben contaires, que i a, voilà, un hèish de causas e que volem arregropar tots los artistes qui participan, que. Ieu çò que vòli saupre, per de qué, justament, la vista de la bèstia es de cul. De cul, de darrièr. Non, lo vesèm de darrièr. Non, non, lo vedem pas de cul, lo vedem de costat. Que lo ves com vos, eh? Ah bon? Qu'es pas arribat, que vòli dire. Coneishes la particularitat deu Dahu? Ben, ouais. Qu'a duas camas mei bracas que... Ben, e donc ací que's ved, qu'a la perspectiva. Ah. Mes qu'ei la perspectiva deu Dahu, oh. E lo profil. Mes çò qui ei interessant, qu'èm passats de Òmi Ors a Dahu, que vòu díser que, francament, qu'avem quauquarren de bestiau, eh? Qu'avem quauquarren de bestiau. Oh. Las bèstias que son importantas. Dins lo biotòp, que, eh? E lavetz, se i a grops qui an enveja de juntar lo vòste collectiu, qu'ei enqüèra possible? Oh, tiò, tiò, la pòrta qu'ei granda, granda obèrta. Es qu'ei obligat d'aver ua cama mei braca que l'auta? Non, non. Non, espia, qu'ei possible d'estar, d'acòrd, equilibrat e d'estar au Dahu, d'acòrd. Interessant. Benjamin, Dimitri, cossí se passa la comunicacion amb lo public? Lo public, ben, utilizatz, per exemple, lo ret sociau per comunicar las accions? Ben, adara, sus la page de Dahu de Facebook, i a, voilà, la retranscripcion de ÒCtele, qui ei, donc, que hasèm, voilà, ben, tot lo, enfin, dab las tecnologias modèrnas, que, Facebook, Instagram, tot çò que podèm, que lo hasèm, que. E n'i a un agenda per los jorns venents per vos trapar per un balèti gascon? Ben, doman ser, a la Tor deu Borrèu, que començam a 6 oras, 6 oras, a la Tor deu Borrèu, donc, que va petar lo saut e tot aquò, eh. Que i a Pau e la Tor deu Borrèu, qu'ac disi. E te dise que... Tau monde qui son luenh, la Tor deu Borrèu, que i a Pau au Hedàs. Tiò. E ò, ne pensi que deman anam passar lo divendres aicí, eh, Olivier? Qu'es previst, mai o mens, doncas, vaquí. Sustot qu'ei lo sol endret on podetz trobar la ploja, per'mor d'on vienetz, aquiu, que manca l'aiga. E ben, ouais. E entre nòstre public, i a qualqu'un que vòl pausar una question als artistas qu'an jogat aicí aqueste ser? Avètz de causas de saupre que belèu n'avèm pas tot questionat. Qualqu'un vòl participar? Vos convidi de venir aicí al platèu amb nosautres. Si avètz questions sus lo Dahu, non, eh. Tanben de pausar de questions a David. Non, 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 non. Non? Un, non, dus. Tres, venut. Ben non, ben anam contunhar entre nosautres alavetz. E vam dançar, ça'm pensi. E ò, anam dançar? Bon, E sèm a la darrièra linha drecha, doncas, d'aqueste D'ÒC Show. E vos grandmercegi per la participacion vòstra en aquesta serada magnifica. Plan mercés. Es estat un vertadièr plaser per nosautres aicí a Bilhèro, en aquela sala L'Ampli. Ai aicí una lista de mercejament de faire. Plan mercés a l'Ampli, al public de ÒCtele, als musicaires e convidats, Julien Baissac, lo conselhièr municipau de Bilhèro, e anam clavar en musica amb Anem. Lo Benjamin, lo Dimitri, e vos daisharem anar vos preparar per clavar amb lo Saitaissi. Qui va dançar alavetz, Olivier? Tu? Qu'i vas anar? Que vau anar veire ja cossí se fa, puèi après, perqué pas? Ara pòdes anar. Te daisharem. Los amics? Allez. Amassa la còla, tots. T'espii. Après l'estiu, tornarem amb lo D'ÒC Show. Plan mercés per l'audiéncia vòstra e al còp que ven, brave monde. Adissiatz plan totes. Mercés plan.